Hei whiriwhiri i ngā take tōrangapū o te wā, kua hono mai te kaiārahi takirua o te Pāti Māori a Rāwiri Waititi ināianei. Kia ora Rāwiri, katahi anō pea ka rongo koe, ka rongo he pūtea whakaora ka tukuna e te kāwanatanga o Aotearoa ki Ukraine, tōna 4 miriona tāra te nui mō te kaupapa tuku kai o te ao me ētahi take awhi i ōna kainoho, heoi kāre tētahi nō Aotearoa e uru atu ki taua whenua. Ō whakaaro? Well, ko tāku i te tīmatanga o tēnei kaupapa, kai te mōhio mātou, heipū mai tēnei tūāhuatanga i ngā porotiki e me kī nei, ngā porotiki a Amerika ki roto o NATO, wērā tūāhuatanga katoa. Nō reira, kai te noho tātou hei kurutao mō Amerika, ā, kei roto i ngā e ō tātou mahi wērā tūāhuatanga. Tuarua, te tono a te Pāti Māori i te heipūtanga mai o tēnei kaupapa, me noho tātou kia pērā anō i a Sweden, i a Switzerland, me noho neutral tātou i roto i te kaupapa nei. Inā ngā kōrero a te kōti, tēnei te tirahou, tēnei te haramai nei, nā te rongopai, nā te rangimārie, me noho tātou i runga i wērā tūāhuatanga, engari kaua e uru atu ki roto i tērā pakanga, te mau atu a tātou ihu ki ngā mahi a wētahi atu. Kia huri te kei o te waka ināianei ki ngā take hākinakina, e 74% te nui o te āputa utu i waenga i ngā mamaku me te kapa Ōpango. Arā atu ngā hākinakina, he iti iho te pūtea i tā Whutupōro Aotearoa, engari kua whakaitihia tērā āputa i waenga i ngā kaitākaro tāne me ngā kaitākaro wahine. He aha te take e pēnei ana te nui o taua āputa ki ō whakaaro i te ao whutupōro? Well, nō te mea ka roa tauiwi e whakahaere i ngā mahi. Koinei ngā whakaaro a tauiwi. Koinei te whakaaro Pākehā. Ko tāne kai runga, ko wahine kai raro. Ko Pākehā kai runga, ko Māori kai raro. Nō reira, āe, koinei te āhuatanga o tō rātou noho. Koinei te hua. Nō reira, kia kaha tātou, ki te, he pērā anō te Matatini, ki te ballet me wērā atu āhuatanga katoa. Nō reira, ko tāku e te iwi, me pōti mō te Pāti Māori nō te mea ko mātou anake nā mea ka meahia he kia mana ōrite te wahine me te Māori, kia mana ōrite anō hoki te Māori me te Pākehā, te wahine me te tāne, wērā atu āhuatanga katoa. Ko te whakaaro Pākehā tēnei, koinā te hua, ka roa nei e huatia nei, arā, ko tāne kai runga, ko wahine kai raro, ko Pākehā kai runga, ko Māori kai raro. Me titiro atu ki ngā tātai whika e whoatungia ki te tīma Māori, he iti rawa ake. Nō reira, āe, koinā hoki ngā whawhai nui kei mua i te aroaro. Nā, ki tō rohe ināianei, kua whakakāngia anō te ahi o te pakanga ki ngā mahi hanga whare hou ki Ōpihi Whanaungakore. Ka tū ngā mahi pira i tēnei take ki te Kōti Taiao i roto i te marama e tū mai nei. Ki te hinga te pira, ka tīmata te mahi o ngā waka parawhenua tata ki te wā o te Kirihimete, nē? Āe, and kei te āhua raruraru kē, ko Ōpihi, ko ngā tāngata nō reira hoki, ko ngā kōiwi he urupā kai konaka, ngā kōiwi a tātou mātua tīpuna, nō reira hoki kē ōku mātua tīpuna kei roto Ōpihi e tāpuke ana. Nō reira, ka tū au te taha o Ngāti Awa, ka tū au te tai o Ngāti Awa, ki te whakakorengia tēnei tūāhuatanga, mena pirangia rātou te noho tahi ki te kōrero i ngā āhuatanga aupēhi, i ngā āhuatanga papai, kāre au mōhio he aha kei tēhea taha wētahi, engari ko tāku i tēnei wā, me pupuri tonu tātou i ō tātou whenua, me tiaki tātou i ō tātou wāhi tapu, nō reira ka tū au te taha o Ngāti Awa i roto i tēnei tūāhuatanga, kia kauaka rawa wā rātou, wā mātou wāhi tapu, tō mātou whenua e takahia nei i ngā hiahiatanga a tauiwi, a Pākehā i tēnei wā. Ka pai. Rāwiri Waititi, tēnā koe i whakatū i tō waka kia whai wā ki te kōrero ki a mātou mō ēnei take. Ka nui te mihi ki a koe. Kia ora.